Sepi banget ini malam ya. Iya, makanya pada kemana ini orang-orangnya? Gua kalau sendiri, sendiri. Kalau berdua doang begini mah ronda. Ngeri. Sama anyepet nih hawanya lagi. Mana dingin banget lagi. Banyak buat nyamuk lagi. Iya ya. Iya. Udah kemana sih? Sepi banget ini orang. Aku nggak ada yang bangun sekali. Ini jam berapa sih? Jam berapa sekarang? 11.30 sudah. Ja. Lihat. Wah, ini gila ini. Si itu. Video yang viral. Mana? Kuntilanak. Udah di-share di grup WA Tumaritis. Alah Yun, zaman sekarang nih ya, 2026. Ini zaman beritanya valid nih, canggih. beritanya valid Ah, nih. kagak percaya gue, paling itu mah kresek-kresek putih bohong-bohongan doang. Katanya dia nongkrong Ah, kagak percaya gua. di pun pisang sebelah pos kita Nggak ini. percaya, nggak percaya gua. Ih. Lu pada kemana? Sini. Ya, pada kamu. Nakutin aja sih. Emang gimana? Ngeri ini malam. Emang Jumat ya? Sepi malam Jumat. Pokoknya gua nggak percaya, kagak percaya. Serem banget lagi. Lagi di berita apa emang? Ini valid ini beritanya ini. Ini nggak bohong-bohong ini. Ini udah pasti bener ini. Kuntilanak ini. Bener. Bener. Tuh. Baru di-share ini. Iya. Baru di-share. Wah, serem ini berarti. Ih. Takut aku mah. Nggak berani gua. Kagak percaya gua pokoknya. kagak Bener percaya. kata Mas Reja. Aduh. Angin itu jahat. Kemarin nih tetangga saya jemurannya hilang ditiup angin. Malah yang hilang daster macan lagi. Ya itu mah dimalingi. Gua ke bawahnya udah nggak ada dia. Ngap juga gua sebagai ketua RT di sini. Jadi gimana Pak RT? Kampung kita lagi nggak aman ini. Tenang aja, gua udah bawa ahlinya. Dengan apa? Kenapa dia? Berita viral itu. Gimana? Tenang, urusan makan ntar kita urusin. Ya pokoknya kita sensus dulu yang lain. Ayo. Sabar, Ini lambat. kita mau ngurusin apa nih, Pak RT? Ada yang viral di kampung kita. Gue yakin itu bohongan. Ayo. Masuk Pak RT. Pak RT. Pak RT. Pak RT. Pak RT, ayo lama. Pak RT. Apa? Pak RT. Oh, gini nyangkut. Nyangkut. Gini nyangkut. Itu dimalingin, Am. Oh iya, Pak. Iya dimalingin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Warga-wargaku sekalian tenang aja. Saya udah tahu yang jadi viral di kampung kita. Gua sebagai ketua RT yang mau periode kedua, gua udah bawa ahlinya. Tenang aja. Jadi lu pada tenang aja. Kamera. Kalian tenang. Di atas sini saya mencium aroma-aroma Teh kucing. karena energinya saya sudah rasakan. Tuh. Dan kejauhan 100 meter lebih. Lihat. Saya mencium aroma-aroma bau. Bau-bau amis bercampur minyak nyongyong. Udah jangan Tenang. pada takut. Tenang, tenang. Ya. Gagang golok saya mana ini? Kebalik, Bang. Hah? Kebalik. Mbak, oh, kebalik. Kebalik, Bang. Ini dukun apa bukan sih? Apa? Tenang kalian. Ada saya. Bang. Lu jangan bikin ini makin inian dah, jantungan. Malah bikin ini jantungan aja lu. Lu sebenarnya dukun apa komentator sih? Kamu Jangan sok nggak sakti. tahu. Kamu kagak tahu alam gaib itu gimana. Tidak bisa pakai logika alam gaib. Saya bisa melihat masa lalunya kuntilanak. Kalian mengerti? Dulu kuntilanak ini lupa nyalain kompor, makanya dia mati kebakar. Tuh, makanya. Bah, Tong, ya. Silakan, Pak RT. Silakan. Maka dari itu, Pilih saya kembali jadi RT yang kedua. Saya akan mengadakan tabung gas anti kuntilanak. Tolong, Apri, direkam. Siap, Biar jadi barang saya di TikTok. Siap Pak RT. Aduh, aduh, aduh. Ini sebenarnya yang gila siapa? Yang gila siapa? Oke. Setannya apa kita-kita orang nih yang gila nih? Oke. Sekarang saya akan mediasi. Tapi jangan di sini tempatnya. Terlalu dekat sekali. Hah? Kok gitu? Gimana? Lihat tuh. Kita cari tempat. Biar sayanya lebih fokus. Ayo. Gimana tuh? Ikutin aja. Serem nggak ini? Udah, jangan takut, Ram. Ayo. Udah. Jangan saya. Nah, ini sebagai pembuktian. Cocok di sini. Cocok di sini ayo. Sini. Ayo sini. Ini. Hah, gimana, Mbak? Saya akan mediasi di sini. Oke. Oh. Bang, kesurupan. Suaranya mirip kayak penyanyi dangdut kemarin. Bah, actingmu jelek banget dah. Apa gua kira pakai kopi panas nih? Kalian. Kuntilanak yang tadi tahu di atas kalian. Gua dia di kuntilanak tadi. Apri, rekam, Apri. Biar jadi bahan gua di TikTok. Kalian semua jangan pilih RT Robi ya. Karena RT Robi itu suka korupsi duit kas RT. Wah, bener itu, Mal. Wah, nggak bener nih. Wah, ini kampanye gelap hitam ini. Eh, Goldil, Sadar, sadar. jangan buka di sini dong. Ada, Dil. Jangan buka di sini dong. Saya sudah menentukan diri saya sendiri. Nah, jangan dengerin semua ya. Ayo, Ada suara apa tuh? Hah? Bener. Ayo kita samperin. Coba situ. Coba kita lihat. Ih, gue takut. Aduh, perut gue sakit banget. Gerak sini aja nggak apa-apa kali ya. Buset, apaan tuh? Apaan ini? Aduh, abang. Aduh. Ada punya obat mulus nggak ya? Tuh kan, ternyata orang bukan kuntilanak dari tadi kesek-kesek apaan ya kita katanya. Ini punya obat mulus nggak? Buset, bau jangan. Bau banget. Eh, abang-abang. Obat mulus. Bau, eh.